Nangtum do tha komari. Ne, oso chingthum la. Chilo dampo he. Tuition chuti apor lo non. Oh. Bar nangpo. De. Da, da, da. Kolo to lagi. Apor lo ke. Ne bar la. Ikke, laso ne bang veri, kaita dam dam u. Pi apotlo? Kaita lo, tuition do pu apiso aso alam pen po dam dam phai ti he. Thon nang mati ko. Nang ta, sopo chinghon duk palo ho nang thanpo. Oh. So mane alam chethan nam ete. Jinso meme. Neta la-an ke chinidun u-e he. Seta asap ke chinidun. Aphrang ahut Hello? Mesen lo ko nang ke? Kosonlo, pinso osomar lo, soso lo nang ke? Choklo ti. Mesen lo, mesen lo. Ta. Oi, ta. Sarpi, aphrang pen ne nangphan, nang so ave pu nang chinilo asonte, nang en-edetji apotlo. Non ne oso kar-i ahut ke nang, oso inut anta nang pithekthe. Nephan nang koi labang nelo, e bahalo lake. Lam nangthak an thuhai lang anta. Ante ne ta kachenam ke kalilo mati, arnam jongsi nangpipe pute ante koson lang. Ale avelo nang, chedam o nangpo nangpai han, kaprek arloso ke-enpo neke. O arnam, nang kosonsi son kaningje hailo. Kai neke ningjeje bol hai lang. Ante neke kong erar i olo puta lo bo. Lasi neke kaprek arloso endetpo pulo. En long krai ra, van lang lang tha, ap chup phulori. Vanpo, pisi vanvedetpo. Vanvekpo neke, vandetji. Van tha he, van lang lang tha he, ne ta pisi vi ma lang ding o. Sarpi, lapu kalilo, itum chobong tot ke thangta chunchelo. Itum doctor along chepaklang damsi keme pubon. Ne ta parnisi pen, lasonsi kemathalo. Dada mangte. So sarpi ta, nephan nang langselet pikjo. Langselet lelo. Pu kalilo sarpi, non pini ke tangka ave itum. Ne tangka ridam lang lasi penap le dam lang itum hospital an ke. Chok. De. To, ne ridampo. School dun pame de, bang pen chibong dun ri de, nang arnisi heta bang pen chiteng dun. Dun pame, bang pen chibong dun tap ri. Pai, neke barlo de. Bong, school dunlo de. Bye. Ho, tangka chibi no ho mo, biscuit chonam aphan do. Ophi, ne pai pen ne po mantilo vangpo ke. Vangpo, anta nang borjat ong te vangve ta ho. Non ye borjat detlo phi. Oh to, vangpo, dun pame no de. I'm sorry kehai, nanglitum oso chopathe thuji avarsai jumpik anlo. Pi apotlo, doctor? Atheke nangli bang along hormonal imbalance lasi so avedet nanglitum. Lake sarbura, nang nephan kaiketa adai nangkipi, sitame nang alongsi problem do pulo ke? Dojuan ti sarpi, mo hem le chethan nang ho, dak ke do bang arleng do, chipurang nelo dak ke. Arloso kaprek ke-enji pu ha, en dam moi, nang somar bang kep bak do ko. Nephansi oso ave pu ha. Ai, laso sarpi pini ke nephan patherak pule lo yo. Ne pai ne po hem chedam moi pu ha. Chedampo, pini matlo neke chedampo. Dojuan ti. Dukli bhai neta. Ladak en chibong sairi, chibong nani te ho hem le chibong na moi. Ladak hospital. Diya tha doctor, diya tha. Sarpi dojuan ti ho, ta kalilo. Ha hem le chibong ma. Dojuan no. Choklo, chibong dorlo. Chibong dorlo ma. Choklo doctor, nang diya tha. Choklo, choklo. La ne nang etok dun adovai hedi, chodam moi. Lapen isi alam, nanglitum kachibong abang pajum chennon. Kali pulote nangli somar avedet khangjangpo. Chibong helo doctor. Sarpi pini pen ke chibong nangnelo de. La dovai chonam ponra hedi, chodam mon de. To doctor. Dak sarpi dam. Ai, chibong to dateng pulote, ining ta siksak meme, lapen osomar avedet ateng pulote, jinso ta meme. Arnam chotlo, inghon jinghon heta. Thalang te, penap ta vangthunon de nanglitum. pen nepo mantilo vangji ke. Vangpo, malo porhi ma porhi ma vangpo. Ani, nepo pen nepei vang ke hithi dam nang de. Damnang tibong, damnang. Ibidi jutdet ong laso oso aphan. Konatsi apo apei kelong pidam thekpo ma ne. Pini kene labangso oso aphan thandet matiklo. Nangpei pen nangpo ke hedi. Pei. Kopi bha aphi nangkipu? Bong, nangpei pei pen vopo aphan chingtungpik nanglo ma? Chingtung-ulo ne, phi phi kipu ne bojar ong pusi pei pen po ta vangvedet tho ne chingki me-o mati ne. Vangpo bong, pei pei pen vopo ta ne penap amat vanpo de. Kosonlo pei? Nang ajat ta mathari non pei. O Arnam, nangle hirjume pidun non labangso oso aphan. Pini ke chebohong ri non de nangtum. Chebohong helo doctor. Atumi nang-elodun adovai chobomlo ma? Nangli komat aphan tongnai ba chotoi ne nelitum ke chinine ong ma banghini ta chochodetlo, doctor. Lasi pini nelitum nangkarju aphan kevangthu. O ba, nanglitum banghini ne phusi nangpahenoji. Nanglitum osomar ar-i ma ar-i-e? Ar-ilo ti doctor. Lake sarpi, ne nangthanlo ke, dovai chohurhur nang pu nangsi nangchodundedet bonte. Nangchodunde ne ke laso dovai ke nangvet chochodet non, nangsi nangso kave bo. Chohurhur nang. Lake lake, kachebohong chenglilo ke, doklip nanglitum. Ho arjunon, nanglitum banghini aphan osomar dolo nelo. Non pen ke nohok ta damri nonpo. Lahelo mani? Lahenlo ik. Da, hem an ne chethan dam ma. Da, hem an dam ma. Da ko. Po, lake nangpailo de pini pen ke. Nepei kali po lake. Pei kali. Lasilo. Non anta lake asopo aphan chekak thekthedetlo. Chingthum non ver titilo. O, ahok alamlo kujupo. Non ke ne ta bang aphan ke mathadun taptelo ko. Lapen pudun taptelo. Laso nephan si tongte diya chohang lang ko. Lasilo, lasonsi melo kona. Ante kujupo, laso asopo apei komatlo? Laso, laso apei he.